Vinna. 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 Flytja. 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 Porka. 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 Hált. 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 Vegabréf. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Flugmaður. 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 Kort. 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 Sammála. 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 Verða. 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 Vinna. Vinna. Flytja. Flytja. Borga. Borga. Hált. Hált. Vegabréf. Vegabréf. Hér að framan. Hér að framan. Flugmaður. Flugmaður. Kort. Kort. Sammála. Sammála. Verða. Verða. Hækkaði. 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 Lifun. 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 Hlaupari. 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 Kynna. Kynna. Kynna.
Kynna. Vinstri. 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 Sólskin. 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 Í. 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 Vondur. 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 Flýja. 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 Neitt. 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 Hækkaði. Hækkaði. Lifun. Lifun. Hlaupari. Hlaupari. Kynna. Kynna. Vinstri. Vinstri. Sólskin. Sólskin. Í. Í. Vondur. Vondur. Flýja. Flýja. Neitt. Neitt. Fein. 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 Án. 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 Bardagamaður. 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 Leita. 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 Röð. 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 Skoðun. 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 Blæs. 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 Draga frá. Draga frá.
Draga frá. Draga frá. Annar. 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 Samskipti. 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 Fein. Fein. Án. Án. Bardagamaður. Bardagamaður. Leita. Leita. Röð. Röð. Skoðun. Skoðun. Blæs. Blæs. Draga frá. Draga frá. Annar. Annar. Samskipti. Samskipti. Eldur. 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 Vísindi. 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 Upplýsingar. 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 Fötu. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Eiga. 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 Morgun. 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 Lána. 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 Heppni. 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 Merki. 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 Eldur. Eldur. Vísindi. Vísindi. Upplýsingar.
Upplýsingar. Fötu. Fötu. Í kvöld. Í kvöld. Eiga. Eiga. Morgun. Morgun. Lána. Lána. Heppni. Heppni. Merki. Merki. Heiðarlegur. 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 Borð. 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 Fæða. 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 Magaverkur. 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 Hætt. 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 Ástæða. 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 Hávaði. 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 Skáp. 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 Gott. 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 Efni. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Borð. Borð. Fæða. Fæða. Magaverkur. Magaverkur. Hætt. Hætt. Ástæða. Ástæða. Hávaði. Hávaði. Skáp. Skáp. Gott. Gott. Efni. Efni.
Sólríka. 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 Vekkur. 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 Ljós. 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 Leikari. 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 Heilsa. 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 Sjálfboðaliði. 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 Málið. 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 Bekknum. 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 Lau. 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 Takk. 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 Sólríka. Sólríka. Vekkur. Vekkur. Ljós. Ljós. Leikari. Leikari. Heilsa. Heilsa. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Málið. Málið. Bekknum. Bekknum. Lá. Lá. Takk. Takk. Gult. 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 Vinsæll. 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 Umferð. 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 Hermaður. Hermaður. Hermaður.
Hermaður. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Veggspjald. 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 Hitastig. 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 Örugt. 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 Selja. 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 Máltíð. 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 Gult. Gult. Vinsæll. Vinsæll. Umferð. Umferð. Hermaður. Hermaður. Vegna þess að. Vegna þess að. Veggspjald. Veggspjald. Hitastig. Hitastig. Örugt. Örugt. Selja. Selja. Máltíð. Máltíð. Velkomin. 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 Hlið. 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 Ennþá. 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 Meðan. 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 Alvöru. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Lif. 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 Píanóleikari. Píanóleikari.
Píanóleikari. Píanóleikari. Trúa. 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 Krakki. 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 Velkomin. Velkomin. Hlið. Hlið. Ennþá. Ennþá. Meðan. Meðan. Alvöru. Alvöru. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Lyf. Lyf. Píanóleikari. Píanóleikari. Trúa. Trúa. Krakki. Krakki. Bardagi. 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 Kaupsýslumaður. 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 Mistakast. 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 Miði. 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 Umhverfi. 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 Rannsókn. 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 Fara. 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 Skokka. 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 Nótt. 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 Klassískur. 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 Bardagi. Bardagi. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Mistakast.
Mistakast. Miði. Miði. Umhverfi. Umhverfi. Rannsókn. Rannsókn. Fara. Fara. Skokka. Skokka. Nótt. Nótt. Klassískur. Klassískur. Heyra. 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 Atburður. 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 Umönnun. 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 Sögulega. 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 Villtur. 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 Umdæmi. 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 Leiðtogi. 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 Einfalt. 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 Picking. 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 Claim. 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 Heyra. Heyra. Atburður. Atburður. Umönnun. Umönnun. Sögulega. Sögulega. Villtur. Villtur. Umdæmi. Umdæmi. Leiðtogi. Leiðtogi. Einfalt. Einfalt. Picking. Picking. Claim. Claim.
Fljótur. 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 Og. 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 Planta. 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 Menga. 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 Forseti. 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 Bjóða. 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 Húsbóndi. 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 Sápu. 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 Himinn. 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 Prósent. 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 Fljótur. Fljótur. Og. Og. Planta. Planta. Menga. Menga. Forseti. Forseti. Bjóða. Bjóða. Húsbóndi. Húsbóndi. Sápu. Sápu. Himinn. Himinn. Prósent. Prósent. Sjáu. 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 Flugdreka. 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 Tre. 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 Hlátur. Hlátur. Hlátur.
Hlátur. Niður. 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 Þjótt. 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 Snjallt. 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 Venjulega. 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 Hala. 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 Sjá. Sjá. Flugdreka. Flugdreka. Tré. Tré. Hlátur. Hlátur. Niður. Niður. Dýr. Dýr. Þjótt. Þjótt. Snjallt. Snjallt. Venjulega. Venjulega. Hala. Hala. Saman. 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 Hugrakkur. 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 Skilaboð. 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 Sérstakt. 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 Miða. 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 Hort. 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 Ná. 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 Í gegnum.
í gegnum í gegnum staðreynd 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 stemma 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 saman saman hugrekkur hugrekkur skilaboð skilaboð sérstakt sérstakt miða miða horn horn ná ná í gegnum staðreynd staðreynd stemma stemma sár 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 dæmi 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 hæ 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 herra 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 annar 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 vísindamaður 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 dropi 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 ljós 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 skýrsla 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 block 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 sár sár dæmi dæmi hæ
Hæ. Herra. Herra. Annars. Annars. Vísindamaður. Vísindamaður. Dropi. Dropi. Ljóð. Ljóð. Skýrsla. Skýrsla. Blokk. Blokk. Reikistjarna. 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 Hressa. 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 Uppáhalds. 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 Passa. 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 Einmana. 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 Dagatal. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Ríkur. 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 Forritari. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Hressa. Hressa. Uppáhalds. Uppáhalds. Passa. Passa. Einmana. Einmana. Dagatal. Dagatal. Í burtu. Í burtu. Ríkur. Ríkur. Forritari. Forritari. Bí. Bí.
Jörð. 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 Fela. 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 Hratt. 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 Fyndið. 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 Erlendum. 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 Skoðunarferðir. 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 Internetið. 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 Lexía. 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 Staða. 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 Borg. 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 Jörð. Jörð. Fela. Fela. Hratt. Hratt. Fyndið. Fyndið. Erlendum. Erlendum. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Internetið. Internetið. Lexía. Lexía. Staða. Staða. Borg. Borg. Sína. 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 Síðan. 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 Náttúran. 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 Drykkur. Drykkur. Drykkur.
Drykkur. Stuttermabolur. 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 Smáralind. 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 Stærð. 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 Munur. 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 Vara. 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 Fullur. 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 Sína. Sína. Síðan. Síðan. Náttúran. Náttúran. Drykkur. Drykkur. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Smáralind. Smáralind. Stærð. Stærð. Munur. Munur. Vara. Vara. Fullur. Fullur. Klippingu. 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 Láta. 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 Aðal. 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 Garður. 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 Kona. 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 Tengja. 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 Steikja. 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 Stað. Stað.
Stað. Stað. Erfitt. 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 Duglegir. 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 Klippingu. Klippingu. Láta. Láta. Aðal. Aðal. Garður. Garður. Kona. Kona. Tengja. Tengja. Steikja. Steikja. Stað. Stað. Erfitt. Erfitt. Duglegir. Duglegir. Eðli. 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 Engin. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Töflu. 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 Tannpína. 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 Frægur. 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 Kaka. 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 Vægt. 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 Verkfræðingur. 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 Hringrás. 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 Eðli. Eðli. Engin. Engin. Á meðan.
Á meðan. Töflu. Töflu. Tannpína. Tannpína. Frægur. Frægur. Kaka. Kaka. Vægt. Vægt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hringrás. Hringrás. Virðingu. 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 Stoltur. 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 Skaða. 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 Sifjaður. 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 Smellur. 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 Banka. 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 Ökutæki. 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 Ski. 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 Yndislegt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Virðingu. Virðingu. Stoltur. Stoltur. Skaða. Skaða. Sifjaður. Sifjaður. Smellur. Smellur. Banka. Banka. Ökutæki. Ökutæki. Ský. Ský. Yndislegt. Yndislegt. Benda til. Benda til.
Skíði. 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 Þóku. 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 Áfall. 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 Benda. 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 Brenna. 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 Tannlæknir. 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 Ferðast. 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 Góður. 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 Gröf. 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 Höfuðborg. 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 Skíði. Skíði. Þóku. Þóku. Áfall. Áfall. Benda. Benda. Brenna. Brenna. Tannlæknir. Tannlæknir. Ferðast. Ferðast. Góður. Góður. Gröf. Gröf. Höfuðborg. Höfuðborg. Gerast. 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 Súpa. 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 Endurvinna. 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 Póstur. Póstur. Póstur.
Póstur. Æðislegt. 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 Markaður. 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 Hreinsa. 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 Fættur. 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 Verslun. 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 Þjónusta. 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 Gerast. Gerast. Súpa. Súpa. Endurvinna. Endurvinna. Póstur. Póstur. Æðislegt. Æðislegt. Markaður. Markaður. Hreinsa. Hreinsa. Fættur. Fættur. Verslun. Verslun. Þjónusta. Þjónusta. Sjónauki. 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 Hrista. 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 Setja. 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 Þurrt. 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 Uppgötva. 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 Kirkja. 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 Kjóll. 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 Tákn. Tákn.
Finnst. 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 Hringur. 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 Sjónauki. Sjónauki. Hrista. Hrista. Setja. Setja. Þurrt. Þurrt. Uppgötva. Uppgötva. Kirkja. Kirkja. Kjóll. Kjóll. Tákn. Tákn. Finnst. Finnst. Hringur. Hringur. Ég. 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 Byggja. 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 Þoka. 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 Íta. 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 Asia. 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 Kalkins. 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 Sem. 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 Drottning. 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 Snjókarl. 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 13. 13. 13. 13. Ég. Ég. Byggja. Byggja. Þoka. Þoka. Íta.
Ita. Asia. Asia. Kallkyns. Kallkyns. Sem. Sem. Drottning. Drottning. Snjókarl. Snjókarl. Þrettón. Þrettón. Skæri. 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 Reykur. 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 Úti. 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 Tungl. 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 Upp. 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 Senda. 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 Hunang. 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 Ungfrú. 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 Hálsi. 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 Viðskipti. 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 Skæri. Skæri. Reykur. Reykur. Úti. Úti. Tungl. Tungl. Upp. Upp. Senda. Senda. Hunang. Hunang. Ungfrú. Ungfrú. Hálsi. Hálsi. Viðskipti. Viðskipti. Era. Era.
Era. Era. Happen. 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 Kallt. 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 Allir. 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 Hestur. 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 Hægur. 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 Vera. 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 Leikfang. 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 Ökumaður. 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 Peninga. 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 Era. Era. Happen. Happen. Kalt. Kalt. Allir. Allir. Hestur. Hestur. Hægur. Hægur. Vera. Vera. Leikfang. Leikfang. Ökumaður. Ökumaður. Peninga. Peninga. Listamaður. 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 Brut. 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 Breiting. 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 Undarlegt. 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 Í nágrenninu.
Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Mjúkt. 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 Teiknimynd. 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 Öryggi. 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 Skál. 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 Sapp. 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 Listamaður. Listamaður. Brútt. Brútt. Breyting. Breyting. Undarlegt. Undarlegt. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Mjúkt. Mjúkt. Teiknimynd. Teiknimynd. Öryggi. Öryggi. Skál. Skál. Sapp. Sapp. Forrit. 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 Hvernig. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Fjarverandi. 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 Sjón. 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 Clark. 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 Mála. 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 Aftur. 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 Aftur.
Stundum. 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 Vel. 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 Forrit. Forrit. Hvernig. Hvernig. Flýttu þér. Flýttu þér. Fjarverandi. Fjarverandi. Sóun. Sóun. Klerk. Klerk. Mála. Mála. Aftur. Aftur. Stundum. Stundum. Vel. Vel. Heilbrigt. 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 Ráðgáta. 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 Hlusta. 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 Guð. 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 Þörf. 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 Engill. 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 Flugvél. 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 Bið. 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 Réttgjörningur. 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 Grípa. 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 Heilbrigt. Heilbrigt. Ráðgáta. Ráðgáta. Hlusta. Hlusta. Guð.
Guð. Þörf. Þörf. Engill. Engill. Flugvél. Flugvél. Við. Við. Réttgirningur. Réttgirningur. Grípa. Grípa. Hættulegt. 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 Ferð. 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 Rigningarlegt. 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 Blár. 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 Snovi. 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 Mikilvægt. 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 Vinnur. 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 Veltu. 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 Líka. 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 Rafmaks. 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 Hættulegt. Hættulegt. Ferð. Ferð. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Blár. Blár. Snovi. Snovi. Mikilvægt. Mikilvægt. Vinnur. Vinnur. Veltu. Veltu. Líka. Líka. Rafmaks. Rafmaks. Para. Para.
Para. Para. Hjarta. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Rúta. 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 Bróðir. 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 Dreki. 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 Elda. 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 Skordýr. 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 Sapna. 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 Hamborgari. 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 Para. Para. Hjarta. Hjarta. Fara framhjá. Fara framhjá. Rúta. Rúta. Bróðir. Bróðir. Dreki. Dreki. Elda. Elda. Skordýr. Skordýr. Sapna. Sapna. Hamborgari. Hamborgari. Staður. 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 Klárt. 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 Frá. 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 Lögfræðingur. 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 Björt.
Björt. Björt. Björt. Framan. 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 Bókasafn. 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 Snjór. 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 Myrkur. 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 Framundan. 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 Staður. Staður. Klárt. Klárt. Frá. Frá. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Björt. Björt. Framan. Framan. Bókasafn. Bókasafn. Snjór. Snjór. Myrkur. Myrkur. Framundan. Framundan. Langt. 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 Hoppa. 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 Fyrir. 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 Búðareigandi. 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 Frí. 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 Miðja. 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 Veiði. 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 Rafræn. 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 Rafræn.
Dýrst. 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 Gráta. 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 Langt. Langt. Hoppa. Hoppa. Fyrir. Fyrir. Búðareigandi. Búðareigandi. Frí. Frí. Miðja. Miðja. Veiði. Veiði. Rafræn. Rafræn. Dýrst. Dýrst. Gráta. Gráta. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Til. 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 Banani. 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 Kalkútt. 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 Leyndarmál. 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 Ásamt. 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 Spurning. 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 Fótur. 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 Halda. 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 Hlýða. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Til. Til. Banani. Banani. Kalkútt.
Kalkútt. Leyndarmál. Leyndarmál. Ásamt. Ásamt. Spurning. Spurning. Fótur. Fótur. Halda. Halda. Hlýða. Hlýða. Fortíð. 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 Eyja. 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 Leikstjóri. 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 Hava. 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 Bolti. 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 Tapa. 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 Postkort. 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 Vegur. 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 Hlaupandi. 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 Heil. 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 Fortíð. Fortíð. Eyja. Eyja. Leikstjóri. Leikstjóri. Hafa. Hafa. Bolti. Bolti. Tapa. Tapa. Póstkort. Póstkort. Vegur. Vegur. Hlaupandi. Hlaupandi. Heil. Heil. Finna upp. Finna upp.
Finna upp. Finna upp. Rúm. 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 Skýjað. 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 Plast. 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 Stór. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Berg. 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 Tígristýr. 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 Virðast. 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 Sjampó. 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 Finna upp. Finna upp. Rúm. Rúm. Skýjað. Skýjað. Plast. Plast. Stór. Stór. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Berg. Berg. Tígristýr. Tígristýr. Virðast. Virðast. Sjampó. Sjampó. Fast. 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 Framtíð. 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 Ótrúlegt. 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 Vista. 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 Móðir.
Móðir. Móðir. Móðir. Hvísla. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fáir. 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 Fast. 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 Fljóta. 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 Fast. Fast. Framtíð. Framtíð. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Vista. Vista. Móðir. Móðir. Hvísla. Hvísla. Nú þegar. Nú þegar. Fáir. Fáir. Fest. Fest. Fljóta. Fljóta. Afsökun. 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 Veikur. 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 Þú. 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 Kasta. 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 Hundur. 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 Ofbeldi. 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 Hvítur. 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 Beint. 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 Beint.
Eigandi. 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 Nap. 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 Afsökun. Afsökun. Veikur. Veikur. Þú. Þú. Kasta. Kasta. Hundur. Hundur. Ofbeldi. Ofbeldi. Hvítur. Hvítur. Beint. Beint. Eigandi. Eigandi. Nafn. Nafn. Veður. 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 Leika. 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 Hrísgrjón. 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 Gott. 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 Lily. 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 Muna. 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 Minnisblaði. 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 Leið. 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 Halló. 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 Leiklist. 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 Veður. Veður. Leika. Leika. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Gott.
Gott. Lilly. Lilly. Muna. Muna. Minnisblaði. Minnisblaði. Leið. Leið. Halló. Halló. Leiklist. Leiklist. Fátækur. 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 Ódýr. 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 Próf. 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 Virkni. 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 Koma. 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 Pole. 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 Nicht. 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 Athuga. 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 Hérna. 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 Hiti. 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 Fátækur. Fátækur. Ódýr. Ódýr. Próf. Próf. Virkni. Virkni. Koma. Koma. Pole. Pole. Nicht. Nicht. Athuga. Athuga. Hérna. Hérna. Hiti. Hiti. Ráðlerkja. Ráðlerkja.
Ráðleggja. Ráðleggja. Sett. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Járnbraut. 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 Hjálm. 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 Betla. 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 Markmið. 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 Sterkur. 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 Klúpurinn. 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 Skrifstofa. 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 Ráðleggja. Ráðleggja. Sett. Sett. Slaka á. Slaka á. Járnbraut. Járnbraut. Hjálm. Hjálm. Betla. Betla. Markmið. Markmið. Sterkur. Sterkur. Klúpurinn. Klúpurinn. Skrifstofa. Skrifstofa.